Ini unboxing sepeda Pacific, merek Pacific, karakter Batman. Ayo Alfian, dibuka sepedanya, unboxingnya. Dah. Sepeda karakter merek Pacific dengan tema karakter Batman. Untuk ukurannya ban kurang lebih 16 inci. Bannya besar seperti sepeda motor. Nah, ayo coba Alfian coba unboxingnya, dipakai. Masih ada satu lagi, pegang dulu sepedanya. Sepedanya bagus, merek Pacific tersebut, bisa langsung dicoba. Cocok untuk anak usia 5-6 tahun. Merek Pacific. Ya, ini Alfian usianya 5 tahun ya. Dia akan mencoba sepeda Pacific tersebut. Ya, silakan Alfian, jalan, hati-hati. Hati ya.